Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftalık açılışları yaptık ve haftalık açılış gününde dolar TL tarafında ciddi yükselişle güne uyandık. Ciddi haber akışları var. Amerika tarafından gelen haberler var. Global ölçekte doların yükselmeye, enflasyonun artmaya eğilimli olduğu dönem içerisindeyiz. Amerika'dan gelen son verilerde, son enflasyon raporlarında son 40 yılın rekoru kırıldı Amerika tarafında. Zaten uzun süredir beklediğimiz ve anlattığım rotaya ilerlemeye devam ediyor. Amerika'da uzun süredir beklentim çift tanelere tırmanan bir enflasyonu göreceğimizi anlatıyorum. Beklentilerim bu yönde ve bu Amerika tarafındaki yükselen enflasyonun global ölçekte bütün dünyayı, bütün ülkeleri etkilemeye devam edeceğini anlatıyorum. Ve gelişmekte olan ülkelerin bu süreç içerisinde daha fazla etkileneceğini, kırılgan ekonomilerin ise çok fazla etkileneceğini konuşuyoruz ve en başta da bu kırılgan ekonomilerin başına Türkiye'nin geldiğini anlatıyorum. İçinde bulunduğumuz süreç içerisinde şu anda dolar TL tarafında ciddi bir yükseliş var. İç piyasada Merkez Bankası da kura döviz satışı yoluyla müdahale ettiği şeklinde bir beyanat verdi, bir açıklama yaptı. Birçok haber akışı var. Hazine Maliye Bakanı'nın açıklamaları da bugün gündeme damga vurdu. Faiz artırmama konusunda kesin kararlıyız dedi. Faiz indirilir mi bilmiyorum ama faiz artırmamakta kararlıyız dedi. Yeni bir ekonomi modeli deneniyor. Bu model eğer gerçekleşmezse, bekledikleriniz olmazsa ne olur gibi bir soruya da çok üzülürüm şeklinde bir yanıt verdi. Bu açıklamadan esasen anlayacağımız en önemli nokta şu ki bizim bu açıklamadan sonra bizim bu yeni ekonomi modeli alternatifi olan bir projemiz, bir alternatifimiz yok. İkinci bir planımız yok. Bir B planımız yok. En önemli nokta da bu. Maalesef ki doların yükselişini tırmandırmaya devam edecek bir haber akışıydı bu. Doların güncel görünümüne baktığımızda bugün Merkez Bankası'nın yaptığı müdahale sonrasında doların 14.85'li zirve yaptığı alanlardan itibaren aşağıya 14.20'li seviyelere gevşediğini gördük yapılan son müdahale sonrası. Son değerlendirdiğimiz bölge içerisinde dolarda bu bölgede ne konuştuk? 13.88 bölgesi bu alanda ciddi bir direnç alanı oluşmuş durumda. Bu alan kırıldığı anda bu alanın üstünde dolar ciddi yükselişli hareketine devam edecektir. Ve bu alanı kırdığı anda da o pik hareketini dolar yaptı. Merkez Bankası da döviz satışı yoluyla burada bu bölgede müdahalesini sürdürdü. Şimdi burada bulunduğu alan itibariyle artık bir destek bant alanı oluşturmuş durumda bu bölge. 13.55, 13.88 gibi bir alan bu bölgede şu anda dolar TL tarafında destek oluşturmuş konumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu destek bandı altında kalmadıkça dolarda yükseliş trendinin devam etmesi beklenir. Esasen benim beklentim dolar TL tarafında yükseliş beklentim devam ediyor. Hani 17 TL'ye giden bir trendi dolar TL tarafında izleyeceğimizi, yükseliş trendlerinin devam edeceğini düşünüyorum. Merkez Bankası'nın döviz satışı yoluyla yaptığı müdahaleler gibi kısa vadeli lokal gevşemeler dışında dolar TL tarafında bir gevşeme beklentim benim yok ve bu gevşemeler sadece ve sadece alıcılar için fırsat olacak harekettir. Onu da tekrar söylemek isterim. Dolarize olan halkın önüne geçmek için Merkez Bankası'nın yapıcı ciddi adımlar atması lazım. Umuyoruz ki böyle gitmez. Dolar TL yükselirken her şey yükseliyor. Her ürün yükseliyor. Almak istediğimiz her şey yükseliyor. Bizim lehimize olan bir durum yok. En fazla kendimizi enflasyondan koruma gayretimiz var bu yatırım alanlarında. Yerli piyasadan söylüyorum özellikle. Döviz değerlendiren de aynı şekilde. Altın, gümüş alan iç piyasadan gram tarafından değerlendirenler için de aynı şekilde. Hazine ve Maliye Bakanı Allah'ın izniyle biz bu işi oturtacağız. Bize güvenin şeklinde bir açıklama yaptı. Global taraftan gelen haber akışlarında da Fitch 13 Türk Bankası'nın görünümünü negatife çevirdiğini duyurdu. Avrupa tarafından gelen haberler de var. Avrupa Merkez Bankası'nın 2022 yılı içerisinde varlık alımlarını hızla azaltmaya devam edeceği şeklinde açıklama yapıldı. Bugün gelen diğer verilerde de Amerika'da bütçe açığının arttığı bilgisi paylaşıldı. Önümüzde FED toplantısı var, Merkez Bankası toplantısı var. 2-3 günlük ciddi bir süreç içerisine giriyoruz ve 16 Aralık'ta piyasaya çakacaklar. FED hem enflasyon verileri konusunda köşeye sıkıştı hem de varlık alımlarının azaltılması konusunda hızlı adımlar atması gereken bir dönem içerisine girdi. Altın yatırımcılar için yerli piyasada özellikle gram altın çatır çatır yükselecek diye beyanatımın arkasında durduğumu söylemeye devam etmek isterim. Yerli yatırımcı olarak elimde tutmaya devam eden taraftayım ve yükselişlerin sürekliliğinin devam etmesini bekliyorum. Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yükselişlerden sonra Merkez Bankası Başkanı
Bakanı Kavcıoğlu ve kamu bankalarının genel müdürleriyle bir toplantı yapacağı bilgisi paylaşıldı. Dolar TL'nin inanılmaz bir yükselişi var. Faiz artırım rotasını terk etmediğimiz için global çapta gördüğümüz haber akışlarında Deutsche Bank mesela diyor ki 2022 yılı içerisinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 1000 bas puanlık faiz artırmak zorunda kalabilir şeklinde bir açıklamaları oldu. İngiltere'de enflasyonlar yükselmeye devam ediyor. Bütün ülkeler enflasyonla ciddi anlamda boğuştuğu bir dönem içerisindeyiz ve biz dolar TL'yi en azından yükselişini durdurabilmek için Merkez Bankası dolar satma, döviz satma yolunu seçti. Dolarizasyon çok yüksek olduğu için Merkez Bankası'nın döviz satışları doları çok fazla etkilemiyor. Maalesef ki dolar inşallah yükselmez. Umuyoruz ki dolar yükselmez ama görünümde denenmeye çalışılan bu yeni ekonomi modelinin bize ciddi anlamda zararlar getireceğini enflasyon tarafında net bir şekilde görüyoruz. Teknik görünümlere de bakacağız. Teknik olarak da değerlendireceğiz. Temel olarak haberleri de üzerine ekleyerek güncel durumları değerlendirmeye çalışacağız dostlar. Altının gram tarafında bugün yapılan son pik hareketle, pik zirveyle 840'lı seviyelerin üzerine attığını gördük gram altının. Merkez Bankası'nın yaptığı müdahaleyle bir gevşeme durumu söz konusu şu anda ve gram altının burada bulunduğu bölge itibariyle artık 760'lı seviyelerin gram altında destek bandı, destek alanı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu destek alanı altında kalan bir gram altın ben esasen beklemiyorum. 855 TL seviyeleri bu bölgede gram altında benim için hedef alanıydı. 850 seviyeleri bugün bankalarda görüldü. Ciddi şekilde makaslar açıldı. 850'li seviyeler gram altında görüldü. 1000 TL'ye giden bir trendi izleyeceğini ben gram altının düşünüyorum. Ben orta vadeli yatırımcı olarak gram altına güvenmeye devam edeceğimi söylemek isterim. FED'den gelecek haber akışlarında, ons taraflarında hareketlerin başlayacağını düşünüyorum. En azından önümüzdeki birkaç gün içerisinde ons altın kendini belli edecektir diye düşünüyorum. Gümüşün TL tarafında da kırdığı bant alanına yeniden bir dönme hareketi söz konusu. Merkez Bankası tarafından yapılan son müdahale ile 9.80-10 bandına hareketlenmiş durumda. Bu bölgedeki majör destek alanı gümüşün TL tarafında 9.5 TL olduğunu söyleyebilirim. Kırdığı bant alanında bu bölgelerde de esasen tutunması çok olası diye düşünüyorum. Altının ons tarafı, gümüşün ons tarafında hareketlenmeler, yükseliş hareketleri beklentim var. Şu anda altının ons tarafı 1770-1780 bandı bölgesinde destek bulduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki birkaç günlük sürecimiz var. Bu toplantı dönemi içerisinde bu bölgeden yukarıya hareketlenmesini bekliyorum. Kısa vadeli bile bu bölgede ons altın taraflarında değerlendirilebilir bir fırsat alanı içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Ben de bu bölgeyi değerlendirdim, kullandım. Majör bir gevşeme beklentim altının ons tarafında yok. Gümüşün ons tarafında da yok. Altının ons tarafında 1800 seviyelerinin zorlandığı birkaç günlük süreç yaşayabiliriz. Şu toplantı dönemleri geldiğinde göreceğiz. Beklentim en azından bu yönde. Bakalım bu yönde bir yükseliş trendleri başlangıcını görecek miyiz? Altının gram tarafı ve gümüşün gram taraflarında çok güzel yükselişlerinde başlangıç fitili olacak eğer bu hareketler gelirse. Gümüşün de ons tarafında 22 dolar seviyelerinde ben bu bölgelerde destek bulduğunu düşünüyorum ve bu alan içerisinden gümüşün de 23 dolar üstüne yeniden giden bir trendi izleyeceğini düşünüyorum. Hala makul değerlendirilebilir bölgeler içerisinde bana göre altının ons tarafı ve gümüşün ons tarafı olduğunu söyleyebilirim. Emtia tarafında yükseliş beklentim devam ediyor. Petrol tarafında da aynı şekilde. Petrol taraflarında da 70 dolarlı seviyelerde bu bölgelerde bir akümülasyon dönemi yaşadığını düşünüyorum. 65 dolar seviyesinin petrolde destek olduğunu düşünüyorum ve bu bant alanı içerisinde, bu bölge içerisinde petrolün yukarıya yeniden hareketleneceğini düşünüyorum. 80 dolarların üzerine giden bir trendi izleyeceğini yeniden düşünüyorum petrol tarafında da. Takip ettiğim ve anlattığım ürünlerin tamamında işlem yapmasanız bile bu konularda bilgi sahibi olmanız lazım dostlar. En azından bir kulak aşinalığı olması lazım ki önümüzdeki dönem içerisinde bu ürünleri de belki değerlendirirsiniz ya da bu ürünlerle ilişkili bir yatırımınız vardır. Bu size yaptığınız yatırımlarda avantajlı bir konum sağlayacaktır. O yüzden bütün ürünleri değerlendirip bütün ürünleri takip etmek lazım. Bakınız hisse tarafını da konuştuk. Hisse tarafını da değerlendirdik. Koza altın tarafı ciddi şekilde yükselişine devam ediyor. Koza madencilik tarafı aynı şekilde ciddi şekilde yükselişine devam ediyor. Petkim aynı şekilde yükseliyor. Cayır cayır yükselişine devam ediyor. Tüpraş aynı şekilde %7, %8 bugün yükseliş hareketi yapmış durumda. Bunlar hisse taraflarında pozitif ayrışan ürünlere
ürünlere dikkat çekmeye devam ediyorum. Bu ürünlerde bu dönem içerisinde nacizane ben de değerlendirmeler yapıyorum. Üstünde de sık sık vurgulayıp anlatıyorum. Enerji tabanlı ürünler, altın ve madencilik gibi ürünlerde pozitif ayrışmanın devam etmesini beklediğimi söylemek isterim tekrar. Kripto para tarafındaki güncel görünümlere bakalım. Kripto para tarafı da son günlerde gevşemeye devam ediyor. Altcoin'lerde, Bitcoin'de gevşeme hareketleri devam ediyor. Tamamen global çapta Fed'den gelecek haberlere kilitlendiğini düşünüyorum. Bir ön fiyatlamalar yaşandığını düşünüyorum bu dönemde. Zira Fed tarafından varlık alımlarının azaltılmasının hızının artırılacağı konuşuluyor. Ve önümüzdeki süreçte de faiz artışlarının öne çekilmesi gibi bir ihtimaller söz konusu. Çin tarafından da gelen Evergrande gibi krizler de var. O yüzden riskli bir dönemden geçtiğimizi net olarak söyleyebiliriz. Peki Bitcoin burada bu dönemde Fed toplantısı zamanında ne yapabilir? Enflasyon açıklamasında da Bitcoin'in yukarı yönlü pik hareket yapabileceğini söylemiştim. Anlık olarak enflasyonu duyduğu anda o pik hareketini yaptı. Tekrar aynı hareketi enflasyon açıklamasını duyduğunda tekrar yapacak. Ne zaman? 15-16 Aralık Fed toplantısı açıklamalarında Bitcoin'de 54-55 bin dolar seviyelerine giden bir pik hareket bile yaşatabilir Fed toplantısı sırasında. Ama benim gözüm kulağım bu bölgede 51-52 bin dolar seviyesinin direnç olduğunu ve bu bölge üstünde Bitcoin tutunmadıkça Bitcoin'de bir pozisyon almanın doğru olmadığını düşünürüm. Ama Fed toplantısı sırasında Bitcoin bu bölgelerde hareket etmeye devam ediyorsa Fed toplantısı öncesinde kısa vadeli bir pozisyon denerim, stop koyarım, bir pozisyon açarım. O anda o açıklamalar geldiğinde yukarı yönlü bir pik hareket yapmasını beklerim çünkü. Ama bu bölgede güvenli bir alan neresidir dediğimizde 51-52 bin dolar bandı üstünde Bitcoin tutunmadan altcoin'lerde bile yeni işlemler yapmak gerçekten sizi zorlayacaktır. Çünkü volatilite yüksek. Volatilite yüksek olduğu için çok kolay zarar etme durumları söz konusu bu dönemde. Çünkü dolara kaçış var, Tether'e kaçış var ve karlılıkların ciddi düştüğü bir dönem içerisindeyiz. Ne yapılabilir? Yeni ürünler takip edilebilir, yeni ürünler kovalanabilir, küçük miktarlarla yeni ürünlerde değerlendirmeler yapılabilir. Yani ben anlattığım Metaverse odaklı ürünlerin tamamında küçük miktarlarla yatırım yapıyorum diyorum. Uzun vadeli tutacağım diyorum. Adam gidiyor abi biz aldık bu ürünü de battık, tepeden aldık, zarar ettik vesaire diyor. Alma abi. Yükseldiyse alma. Bütün paranla alma. Paranın yarısıyla alma. Küçük miktarlarla değerlendir, gelecek bazlı yatırım yap. Bunun aksi durumda kısa vadede elbette kazanç imkanı var ama bunun riskine katlanabileceksen var. En son anlattığım çıkan projelerden Blockchain Space projesi çok adil bir ön satış sürecini geçirdi. 0.55 dolar seviyelerinde, 0.56 dolar seviyelerinde ön satışını tamamladı. Fair Launch denilen sistemle ön satışını yaptı. Yani yukarıdan başlıyor, talebe göre aşağı doğru gevşemeye devam eden bir satış eğrisini izliyor. Tam tersi normal ön satış yapıldığında dipten birileri çok ciddi miktarda toplayıp bir balina oluşturup yukarıdan gidip o ürünü satabiliyorlar. Fair Launch yönteminde bu balina oluşumunun önüne geçiliyor. Bu ürün şahsen yatırımcısı olduğum bir ürün. Potansiyeline güvendiğim, inandığım bir ürün. Arkasında da çok ciddi yatırımcıların olduğu bir ürün. O yüzden uzun vadeli değerlendirmeye makul gördüğüm bir ürün. Küçük miktar atarım, uzun vade alır tutar, üstüne yatarım. Yatırım mantığınız, yatırım felsefeniz böyle olması lazım dostlar. Piyasayı gördüğüm, incelediğim, değerlendirdiğim kadarıyla şu anda altcoin'lerde paylaşabileceğim, değerlendirebileceğim yeni bir destek bandı, yeni bir destek alanı yok. Sadece yeni projeleri takip edip küçük miktarlarla değerlendirmeye devam etmek istiyorum. Bakınız Tether dominasyonu güçlü hareketine devam ediyor. Tether'e ciddi şekilde para akışı devam ediyor. Kırılım yaptıktan sonra kıyı yükseliş hareketine Tether dominasyonu devam ediyor. Yani dolara, Tether'e, kripto para tarafında bir para akışı var. O yüzden riskleri azaltıp bu dönemde biraz daha fırsatları beklemek için kenarda pusuda beklemek lazım diye düşünüyorum. Bitcoin dominasyonuna da baktığımızda Bitcoin dominasyonu Ekim ayından gelen bir trend içerisindeydi. Bir düşen trend içerisindeydi. Bu dönemde altcoin'lere para aktı. Özellikle Metaverse alanlarına ve ciddi karlılıklar sağladı. Şu anda bu trend alanında bir kırılım yaşamış durumda. Bu kırılım bize neyi gösterir? Bu kırılım altcoin'lerde karlılıkların yüksek olmayacağı bir dönemi bize gösterir. En azından buradaki dominasyon yukarı yönlü hareketine devam ederse altcoin'lerin ezileceğini bize gösterir. Bitcoin düşebilir de yükselebilir de. Ona kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü her iki durumda da dominans yükselebilir. Ama altcoin'lerde biraz daha riskli bir dönemde olduğumuzu bize gösterir. Bu kırılım fake kalırsa eğer, yani şuradan aşağıya yeniden dönerse altcoin'lerde yeni pozisyon değerlendirmeleri yapmak daha makul olur diye düşünüyorum. Birkaç gün en azından bu bölgeyi takip edip izlemek lazım. Çok da aceleci olmamak lazım. Para kazanacağım derken durduk yere de para kaybetmemek lazım. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından 2 kişiye Altın Kapı'nın anahtarı Bitcoin
Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.